Man i lok me industry en me wer ni eni ni pe tye kit diro mo mapat kaka eni ni ma wun calo ma wutye i wer ni muromo nongo kwede ki cene maber ma loyo moni en ma gwok koni cito ci cako balo nyingo nyo gwoko nyo mito ngat moni pien etye ki cene ka wek okonyi kun nongo in itye ki talent ma nongo talent eni romo keli cente ma dok loyo moni en ma gwok koni in ibingo ibi ka kono leb munu giwaco ikoning ki bot ngat moni caine ni. Co ka ngat onyako mo keken oo lonyo cek, inge wun co ka tek dong oneno cek keken ma mwony, kadi oneno doge keken we, wiwu dong nywene o. Confused. Awa i wii dong nywene wa anongo. Wan watye i kabedo ma kilwongo ni Fort Bakers Hotel, man ka ma in iromo nongo kabuto mabeco kacel ki cam mogo ma nongo in ibino kaka eni-ni. Chef tye ma ruyi lari yoyoto ki cam ma nongo tye. Ka mat bene tye pi wun jo muywayo, ci an apwoyowu tutwal me nenowa i nino matin-ni. En kite aye iwaco ni jo okene ogamo ci giwaco ni acon dyel. Lok mumoro omoro obedo lyet lyet mo ma pe obedo tuko tuko omiyo bene omoro ngene ba omoro bene Omoro pe dok tye ma gin tutwal be dok ineno nongo tye district mo ma pe dok gin tutwal nongo wamoro nyinge tye longo pi puro mucele loyo wa omoro itye neno so jamine pe obedo yot tutwal tung gangwa kunu omoro me acel lok me turo gamente ni pe obedo yot obedo raco calo doo moni ma gin wa onongo gibidoo i cande ni kikome itye neno cim eni ma dong kilwongo ni smart phone ni oneko wa odoo aye twak nen nongo ma watye ki lukeme Mwaka alip aryo ki adek aryo ki kenyo nongo wan watiyo ki lukeme pe bene iwinyo wa nying ngat mo keken ka mo. Ento smart phone eni onongo oneko woko. So in dako nyo laco nge ni mon mukene wigi lit loyo wa wi co and co mukene wigi lit. En neno ni in ca weng nongo ibite ki cimmi ci iloko woko ni. En romo kwanyo memory card ti diye i cimmi cwic. In pinge in dong itye ka moro lok ki co mukene kwe mogo nongo nino acel iloko ki co pyerabic. Bedo mere nino mo ma nongo en dong timing ni myero en dong ikwany memory card ni inongo dong lokke bim en oweko loko moro kome calo ni mogo nongo bene laco ni oketo namba gine memory card kwe i cim pa dako ne itamo ni laco ni onongo lok eni kwe dwon eno ni onongo ki kwe so ka ibedo gwokke pul memory card myero ibed aceki. Ka pe ibedo aceki ito, pa bul, inongo kiloko wa con lok ma dong iloko. Inge en ikome, en ikome, en ikome be owaco ma en ladit-ti be owaco ni ke gwok ki memory card i kome. Jami eno ma wuneno kare yam gin pe obedo atime tyen me acel keken pien kit iwinyo jone giloko kwede tere gitye ki experience moni area eni pien iwinyo gi yawa memory card moro kong tere ni olo tone dong Jami obedo ka timme ki bat ki bat. By the time ma dong jami kare yamo ni ba, eno dong obedo ma kilwongo ni nino pyerangwen ni. Yes, ber. Ci amito ni amed kor lok ma tye ka lokone ni myero wan mon ot ki co ot wegi ot ma walwongo ni luot wa ni myero wagwokke pud pien ni dako romo cati-o Wel mayot, Laco bene romo cati wel mayot ma nyuto wan aryo ni weng romo cate. Ki dong tye co mukene kono nongo gitye wa woko ka kwene ko gitye kwene bene dong pe ingeyo romo bedo bene gudo kany. In dong pud itye i lok eni po inongo gire nongo wu chatting maber wutye i lok maber bala ki nyime ka maleng iri video call ci ipenyo wii waco ni eni ni ka in iweko imak cal-leo ci icwale i yamo ci itamo ni wun aryo weng wubedo ka timo gin eno ma nongo pe ber. Nongo dok balo nyingi aye. Yes. So an nino mo acel atye ka lok gire ki cim, ogona cim ok nongo waloko ento kodi gin ma en otimo ni pud pe aneno. Bala ki nyime ka maleng. Ah! An amako ngeyo ka itye i lok ci abedo amakone, abedo amakone ci acwalo ire wa omera. Ka wa acwal i yamo. Ee, ano, a papa wa ema, ano, anongo wa i caya ma dong atye cheap ma dong konye bene pe. Ki lakodi tim eni-ni, in itwon laco, itye ki lutino, itye ki dako. In itamo ni an ape ki ludoki, bongo-ni dong Lubanga onywala kwede anywala, ma dong pe aromo lunyo mega-ni. So when a in dong itero mabor, wek an pe ater mabor, atye ka pwonyi ni nge nga ma iloko kwede. An bene pud pe awaco ni amimiti, pe amito bedo kedi, in bene pud pe iwacca ni imito bedo kweda. Nongo ngo ma obino i wii dong in dong itye nyuta ludoki? Itye nen? So ka ngati moni tye ka lok kidi. Be pe ipenyo, ento en dong ocwalo. Apenyo celle. Eh, gwok en, gwok, gwok en Lacamaria maber, eh, eh, dano ma nongo. So we need to be very, very careful. Itye nene? Ah, lok madok i kom cim man ma kilwongo ni smartphone ni, laco bene romo wilo iri keli me temo wii. Me ngeno in mono itye ka chatting ki laco ma yam obedo aconi con-ni? Me ngeno ka itye ka chatting ki won lutini ma con ma iweko-ni? Me ngeno itye ka chatting ka ngagi? Kwoni tye ningo? Ka dong in itye ki smartphone eni-ni, mogo nongo en tye kany abor, myero bene sometime nongo inen i video. Family tye nining? And smartphone eni kiwili ni kibibedo ka luko kori ca mo keken. Kiwaco tye smart and cim eni tye smart ada. In pud iwek an atye i kine, atye i cuk adit, kun bene mogo ni pe wa i cuk adit. I po inongo kigoyo vidio call, in dong laco dong oneni kenyo ni in kare dong in pe iloko lok ada. Bugoyo vidio call in bene pe dong iromo makone pien iwaco ni itye i cuk adit. So myero wagwok adada ki cim eni. Mo obedo gudo kany bene, vidio call. An eno an a blocking ino pien nen calo in ki ori aora bota ni wek wek an anyut mega wek en bene onyuti ci dong akwanyo acwalo ki jo ca muore ni En dong kwanyo ma megi. En dong kwanyo ma megi dong. Ci inongo ni atematema tye matek i kwowa wan dano ma wangene ni. Ka in dong iweko dako mo obedo ka biti-o, ento in wii pe obiringo ni myero en obino kun teno nongo kioro mogo ni aora dok bene mogo nongo kiculo twon cente madit, in ibalo kikomi ka naleng. Bipo inongo calli tye wa i intanet. Nongo kicule en loko tum bed dong cito blocking in nongo. So ka ngat onyako mo keken oo lunyo cek, ingeyo wun co ka tek dong oneno cek keken ma mwony, kadi oneno doge keken we, wiwu dong nywene o. Confused. Awayi wii dong nywene we anongo. Dok be en anongo en dong tye nyuto kome ni dong waci an diki be abicwali cene. Nongo en kiculo but in nongo pe ingeyo. Pe ingeyo ni lamin rok ma mege nongo ooro ngati eno i kwoni. Itye nene? So we need to be very careful ki kwowa. Ka tika inen ngat mo ma tye mito nyweno wii, otuc ki ludokke boti, omera nyo lamera, blok i ngati eno nio. Man bene dong pe ludok keken. Waneno bene lok ka milion acel ton abic moni eno-ni ma jo mukene ngalo angala ni ka in inongo celeb i ma celeb ingeyo dano obedo ka ngale kwede madwong jo mukene waco ni ka celeb In pi cabit acel olu ma in ibedo ki celeb, itye ka koko dong milion acel ki miya abic keken ni dong en dong obale mada kun nongo myero ibed apwoya apwoya ni dong obedo cipu. Ingeyo dano obedo ka nyamo lok eni madwong. Man eni weng bene lok pa luwer. Now an pe angeyo pingo. Man i lok me industry en me wer ni eni ni pe tye kit diro mo mapat kaka eni ni ma wun calo ma wutye i wer ni muromo nongo kwede ki cene maber ma loyo moni en ma gwok koni cito ci cako balo nyingo nyo gwoko nyo mito ngat moni pien etye ki cene ka wek okonyi kun nongo in itye ki talent ma nongo talent eni romo keli cente ma dok loyo moni lee en ma gwok koni in ibingo ibi ka kono leb mono giwaco ikoning ki bot ngat moni caine ni in itamo ni kiromo timo ngo maber wek ka adok boti ka dong adug bot Peterson pien man eni lok ma tye ka gudo kom wun kikome. An apwoyo matek ingeyo jo mukene odongo i gang maber jo mukene odongo i gang peko. Meno gin ma myero dano ma woko onge. Ki langat acel acel ngeyo kit me tero pekone nyo lonyone. Pe tye yo mo ma wan romo waco ni luwer pe ogam cente ki bot dako nyo lawer ma dako ogam cente ki bot laco. Lwoko cwiny in. Iromo waco ni an. Pe atiyo wek anong kadi ayab kadi cat ajaji pe obikwanyo gine mo ki i koma onyo acak mere nongo citula mo me cato muranga nyo ki lapena ka kare me oro acito awaro lapena abino aketo ka ca me cito gwok ca mukene performing ka mo atye free me cito. An amito miyo mere matam ki luwota ka inen Iromo timo gin mo ma konyi ma romo weko at least i dwe acel inongo kwede alip 300. Nen dano kome ca tye i cup ma ka oo i dwe me 12 ibigonyo cene kibinongo mogo ni itye wa ki milion nyo alip 800 alip 300 ibicito dok ka den nyo ibicito ka keko it woti mo ma tye woko ni konye ki cene me karama ibi using en enoni i mwaka manyen dok idony ka inongo ni pe iromo gire icito ka cat iwero idwogo ki alip 200. Kwany alip 50 iter i cuk. En amwaka Yecu nongo in itye ki ngo? Itye ki cene mo. Itye ki cene mo. Ijogi jogi. Eh. Salary gwok ca okene itiyo giri ka mo. Dog tic papat kany. Ikwanyo alip 20 dwe ki dwe onyo cabit acel acel pien ka calo cuk ma atye iye tye cabit acel acel on Sunday nongo myero wabol. So wii nongo tyeko bedo ka nyamme ca weng pe ibibedo ka paro lok okene. Dok bene pe ibibedo ka buto abuta ni an wa Wek abuti i buto ca weng nongo itye i cim ma dong onongo pe iromo yenyo cente mo ma myero ibol diro ma kicub. Co an alego ni luwota wayelle wunu ka inongo ni bene werni tye ka wot giri maber mak ka kenyo ka inongo ni awor business moni ma itye ka timone ni tye ka wot maber mak ka kenyo wek dako moni ka en ocwalo cente an tye mon mukene ma ka gucwalo centegi woko kuca. Rabbe kede dong lyet. Teko iweko we. In dong ikur nyi. Co be en eno. Ai in ikany bene. Dako ni dong obedo ka cwali cen dok bene wubedo locce ki ludokwu. Ibinongo ni dong myero itwe ki dog ngat ca ma obedo cwali cen-ni. Myero dong ibed ka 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 buro kwone ki celle. En celli ma itye ka yeta. Itye yeta ni ikonya, celli ni abicwale i yamo. Inongo ni lumegiwa ma tye woko-ni bene doggi dong otwene-o mukene ka in case gwok inge ni ibedo ka cwalo celli ki bot co mukene ni. Pien ni en aye dong obibedo ka bwuro kwede kwoni ma dong bene nongo pe larre. Itye ineno? So wan jo ma i Uganda ki eni-ni weko wa i Africa ki jo ma tye i Ulaya kuca wan weng waloko kwowa ya. In itye ka tiyo tic i Ulaya kuca, Itye ka yelle ki gubu ni awiny, lanyoti-ni bene tye kany i Afrika. Ka inongo ni cene-ni enoni ma in icwalo-ni lit iri, yub ki ot mo ma kipango. Jo mukene inongo bene i Afrika kany nongo ot ma buto iye bene pe, ento nongo itye mino kony. Itye miyo kony bot laco. Wa family ni bene pe imiyo kony kit ma itye mine bot laco. Laco mo ma bene owok ca kene anyime bene pud pe. Ok, romo bed anyime tye ento pe ineno be tye jo mukene ma cwalo cene ma nongo bene pe oneni bene pe ngeyi ento ineno we. Wek Mano be cwinya pe rac pien ni nongo igeno ngat moni. Ah, bene iwero maber ada wek ka icwali kong soda mo. Tye jo mukene gire they are free wek bene amaro wer ma konyo pe wek acwali. Eno ni ee cene ma rwate ni. Aha. Ma nongo pe ocuni, pe mito bed i mo bol, pe mito bedo odoki. So amito lego ni wun jo mukene ma wutye ki cwiny calo me miyo just kony ma labongo cuna-ni, wapwoyowu. Ento man in ma wutye ka miyo cente koni me pe ni atye ka keto keny dano ma, mi kony kun inge ni doki pe dok icak koko ni amiyo kony ingado ngado okwera. Lingo ni tik. Pe wamito winyo lok enoni, wamito ni In ka imiyo kony dong kenywu dong okiti, ling kede kunu tye jo mukene dok kato kede Facebook. Itye neno? Litte no. Nongo dong litte. Yes, ber tutwal. Mono ber ka dong wawot idolo en ta dog party eno ni. Peterson, gwoko nyo iromo gamo mo ma luki ki party eno ni kece pien amito ka onongo iromo gamo party eno ni ci cucut be dong kong icito atitir loka Omera acel moni ma lawer waco ni gwok teri ki kamera en lok ka gwoko ter ki kamera ni in amito ka igamo gwok dong lok ka million acel tano abic eni ci dong icito acita kunu. An apwoyo apwoyo ma kit lamera oloko kwede ingeyo miti pa dano cobone tek ki dong wer is a talent. Kit ma an atye ka nenone kwede, ingeyo luwer ma gidonyo ka wer, watye ki jo ma nongo orii i wer, watye ki jo ma pud gucako wer acaka. Abedo ka nenone mot, en bene pe timme kany keken wa kadi wa yung Kampala kuca gitimme. Inongo ni wer ni pole kiketo wergi yabo lok ki ngat mo konye promoting wer na kuman kuman. I nge lacen bene iwinyo atye mito yubo moni ka iromo bola gin mo wek okonya yubone. Jami ne tyeko medde kumeno paka o dugu lok ca okene wa cwara bene donyo iye. Kit ma aneno kwede me acel luwer myero guiny managers. Ingeyo talent ka pe tye manage maber ipo ni i agikki-ne yabo timo gin mo ma dong pe omyero itim. Ento ka itye ki manager mo romo guiding in wek in eni pe itim, eni pe itim. Ka ngat ma mito miyi cene kubbe kwede ki cene ma lukke ki lok awer-ni kubbe ki an manager. Ka ngat mito mini cene calo in nongo pe royo iye lok awer mo. Mun eni nongo lokke bene ka ndiki mac obino woko kit ngat moni coyo i social media nongo pe mako lok kom biacara pien wer is a business. Is an entertainment industry ka iloko ne calo biacara ibiyabo nene calo biacara wek ka ineno jo ma gitye ki shop matino tino calo me cato bongo pe gituko ki biacara gi ba bed nongo ni loko makati i kom biacara gi pe pien nongo gingeyo ni eni business luwer omyero oyab neno wer calo biacara. Gi dong myero gunen ni biacarani dongo nining? Ci en ibinongogi woko ka ikelo akela i biacara, nongo bene biacara pe ngeyo wa ka ma oa ki iye. Ento kom bedo an atye i studio atye ka rubo piny ma konye pe, atye bene i video call, gin dong oo ka mo ma dong tum atuma, studio tye myero wel cene wa kuman. Wer diki ma kato woko ngat bene winyo en wer acel moni ca ibedo awera-ni, cene ma en ecwalo-ni, connecting jami aryo-ni, nongo wek en aye tye lalani. Weko werni tye ka kato. Co anongo luwer myero gungol lakodi wat moni ma tye i kin biacara ki lurem wek biacara laine obed pat, lurem laine obed pat. Ki dong pe giywe wer wer pi yenyo yweka. Ineno ka itye ka wer pi yenyo yweka nongo pe itye ka timo biacara. Ngat moni ma pien niange dong iyweko kede ayela pe an dong ayweko ange ni awero wer moni co ka inongo ngat mo pe iwinyo wer-ni. Wek atuki. In lawor myero pe itime kuma pe ibed iromo promoting komi ento yo ango ma iromo promoting ki wer ni ma weko wa jo okene ma bene anongo lok acene mogo tye donyo lok ango ber myero an ma awaco lok ada wer mo ma awinyo bene ni ngadi ka owero wer mene tye nong lok ciling alip million acel ki alip miya abic odonyo pi lokke bene mo madit pe mar wer bene tye gin acel. Mar bedo i kin jo wero bene tye gin acel. Gidong bedo akanne i ngegi. In dong ibedo calo tipo wa eni. Nongo pe ibedo i wang mac kikome ba. Ento in dong nongo timmi rac rac mo ento pien itye ka macol pe gineni jwi. Co ka dong lok kuma okato kuman dong iwinyo kit dong leb kati kwede i komi. Koni dong iwinyo oo ko ngo timme. Koni dong ngat myero dong pe dong otim gin mo oloki. Dong bene loko pien nge in bene gin mo eni dong pe ya. Nongo Mito lok i komi con, ento onongo ni cakone kene tek. Inongo tuk ikato, tuk imwoc kede ma. I speed adada. Speed adada. Wek in dong inongo kombeddi ka calo lok ka balo nying i social media, anga ma pe nyinge oballe i kin gin ocakke ki Kampala kuca, kare ma pud kikato kwede kare aneno MP wa moni acel gibedo abolo, ee kong abedo atimo nining kwene, ee kong abedo atimo ngo kwe. Inongo ni mere nongo dwong ata. Wan mere calo dano waneno. Jami ma luwotwa cwalo i kom luwotwa i yamo, myero wabedo ki kero me poko gin ma waromo neno ni waromo gamone ki ma waromo nene ci iling mere mot. Pien mukene en gamone en weko dong bedo gin moni eywek kwede. Wi po ni aa an dong kong pe akwano kara aling mot kara awinyo kong wan dong anongo lokke dong papatte tye ci aweko kore atemo niang. En gin bene atamo ni in ka tek ingat mo okato ki lok komi woko online temme me lingo. Tyeka ibedo ka gamone kibingeyo ni in aye labal. Ento tye ca mukene ma inongo ni lok lobo-ni eni-ni pi tum. Waweko i cing Lubanga. Ka itimo ber, langol kop tye i polo. Ka pe ber itimo bene, lingo. En oweko an ceng ca awaco ni ka cwari daa i wi nining, in kono itemme me ling. En neno cogwa moni ma gimaro lok i komwa tutwal-li. Bino myero kong watemme me avoiding doggi enoni. Ber, ingeyo an pol kare omiyo jamina ka inen atye ka kemme kwede ki i social media, social media ma mega is it's mainly business ineno pe amaro lok ki kato inongo ngat moni latinne tye i poti omako cal oketo latin oringo ludok omako cal oketo latin oono. Omako cel oketo.